Já, þú bara að gera verkefnið, byrja á að mæla viðnámin hérna, hvað þau eru í ómum, þetta hérna viðnám R3 og þessi 2 hér, við erum að mæla þetta hérna, innan basin, hér, þá losum við það, tökum það bara upp úr og þetta var um 120 óm, hérna, 119,6, svona, 120. Og við stingum því bara aftur hér í, svo mælum við hinn hérna líka. Tökum þau úr hérna bæði, sig og mælum og þau eru það sama, 120 ohm bæði. Ok? Þá eru búin að ómæla viðnámin og þá myndum við rásunni í gang aftur, svona. Og þetta er hamstarinn í gang hérna. Hvort eitthvað heyrist í þessu. Þetta er 100 milliampere. Þetta er bara fýtt hérna og heitt hann minna. Þetta er 70 milliampere. Það er maður hérna á 12 volt, svona. Heyrðu, þá þurfum við að mæla spennur. Þetta eru 120, lækkum maður í þessu. Svona. Hér eru 120 ohm og öllum. Mæli spennuna hérna yfir R3 og hér yfir. Og þá fyrir við hérna á volt hérna á mælinn. Og það er að búið bara til mæli snúrur, setja svona litla víra hérna bara á klemurnar og þetta er stungið þeim bara í hjá þar sem við ætlum að mæla. Við ætlum að mæla yfir þetta viðnám hérna, þetta hér og stingum við bara hér í og hér í. Nú bara hér yfir þetta hérna og hérna sjáum við 70 milliampere. Þetta er að hækka þetta aðeins, þá fer aðeins meira að inn. 90 milliampere, sjáum það þannig. 0,, það þarf að þetta eru 84 millivolt. 84 millivolt, ok? 84 millivolt. Og spennan yfir hérna, þessa hérna gæja, konektorinn. Og tökum við mælivíruna hérna upp úr. Setjum það hérna yfir það viðnám. Eða þau viðnám, hérna. Svona. Svona. Og þessi hérna spennum við hérna af. Þetta eru 6,0 volt. 6,0 volt. Og spennan milli base og emitter. Þetta er aðal spennan. Sjá, hvað er þessi vírar? Svona á. Og það er þá endarnir hérna, hér er emitterinn og hér er basin, svona. Og hérna, spennan hérna, 0,61 volt. 0,61 volt. Hérna, 0,61 volt. Þetta er það sem við þurfum að mæla þessari rás. Hérna er það viðnámin hérna, 120 ohm, öllu þessi 3. Og hér eru spennnar sem ég mælum hérna. 84 millivolt, 6 volt og 0,61 volt. Ok? Nú fyrir við bara på töflu og reiknum þetta út. Við slekka á rásinni.